Omu rukiiko orubaire ahagati ya Pooriisi n'abeebembezi ba boda boda omuri Kiruhura, oru OC Traffic omuri Kiruhura District ayorekire ngu aba boda boda abamwe nibakora ebintu binkwatiire ki ekirugirireho okufa kw'abantu. Oriya baamutomera yaakira, iwe waaza aha muntu waamuteera yaafa, then you go for murder, now it changes immediately. Hati amateeka nikwo gari gati, nirichenjinga immediately ohendere erikukwatsire. Kukora ki? Report, authorities are there. Ogu ashoboreire ngu ebintu nka driving permit, za helmet na n'ebindi n'ekiragiro buri omwe kuba abiine yaaza kuvuga boda boda. Because oine sente nonyoreka nti iwe ebya ticket tibikukukwataho either nobu nakugikuha it does not tikikukushaasa so hika aha check point omara oba bingi oba nyowe nkukwate otaine helmet nkuhe ticket y'emitwaro egi ogyende ogishashure makinge sure nti ku oriize kwakiira piki yaawe oije na helmet. Mitwaro mushanju. Hariho ebintu ebi turiyo just nituzaaniramu. Bamwe omu beebembezi ba bodaboda omuri Kiruhura bagizire ngu hariho ebintu bingi ebirikubarabanisamu omu murimo gwabo ebi pooriisi ehikire kukoraho. Nibasiteera mbwenu ekinkusaba ku tuhika aha pooriisi oshanga atiisite batenegerekitinga nk'abashaija enshonga y'omushaija kugihurira mbwenu niinyenda kubashaba bodaboda nookimanya ngu abakazi baitu nibaba baine obufumu Kwonka ku orikuhikya ondiijo ateekateeka ngu haine waaza kugira ota? Mbwenu ku waagira obuzibu bwawe otakaziire kurwana n'omukazi, noobaasa kuha omukazi nk'onaku ahika omu ofiisi omwete naabaasa kukukansoringa. Kandi itwe ku twakuba twija naitwe mutuhanduringe kandi twije itwe mukasiteera ebihumi abakazi bo nimubakuma. Kubagambaho byabahurira. Ekibari, endangamuntu, kaadi ya piki itwe nibyo tukukozesa Amos. Kwonka kitakutangaaza ku naaherize kubabinga ku naabaimire omwanya aha siteegi baagarukayo. Bakagarukayo bari babiri hati haija omwe, omwe yaija byona abiine. Twabishwijuma bamuha siteegi ahabw'okuba nk'amateeka ku gaabaire nigagamba kureeba ahu arikuruga nibamugambaho gye bamuha siteegi. Ku kyagiire kuba ari aho pooriisi yaija neemuturakinga nka ndi omu katare k'enshama ninteerwa enamba zintakwetegyereza. Kuza kukwata ngu ni chairman wa Nyakasharara boda boda nti ahabw'enki nobiika abashuma nti bata ngu ogu n'ogu nomumanya nti ntakareeta ebikumugambaho byona bikye biri n'omu fayiro yangye wamukwata ngu aitsire naita abantu. Abaami tubawuliriza nnyo era nze nsooka kuwuliriza omwami ne mpulira kubanga abakyala ennaku zino bafuuse bazibu bafuuse bazibu era omukyala bwe tusanga nti gwe obadde mu nsobi tubawaayo kyansi tusooka netwogeramu ebiri ebyabafumbo netwogera nammwe naye bwe tulaba nga kigenze mu maaso oluddako okomawo nja kukusiba. Ehururu egi egyendereire kureebeka ngu haabaho okukoresa gye enguuto kwenda kwehara za butandu. Gashakwa Kanaremeesa omuri Kiruhura. Nti eyabadde mu kifo ekyo teyabadde active.